Ecawa phansi kwephepha leshumi elinanye. Kuwezekile uthi kuthi kuseni nje umuntu okhohlakeleyo akuguquke ukukhohlakaleni kwakhe akwenzileyo enzo kufanelekileyo nokulungileyo yena uThixo uyakulondoloza umphefumulo wakhe ngobini kuyo inkosi uThixo wethu kukho isibele nesixolelo nakuba sivukile ngakuyo singaphulaphulanga nelizwi likaYehova loThixo wethu lokuba sihambe ngemithetho yakhe ayibekileyo phambi kwethu guqukani ngokuba ubukumkani bezulu sebukufuphi ndiyakusuka ndiye kubawo ndithi kuye bawundonile ngakulo izulu nasebusweni bakho andisafanele kubizwa ngokuba ngunyana wakho sewungangeni ekugwebeni kwesitaka sakho ngokuba ngalungile ebusweni namnye uhleliyo rhamente yakho ethu xeshikweni sitshoyo ukuthi asinaso isono siyazikhohlisa ithi yona inyaniso ingabikho kuthi kodwa xeshikweni sizivumayo izono zethu unyanisekile yena ulungile kanjalo ukuze asixolele izono zethu asihlambulule konke okungalungileyo bathandwa ezizibhalo ezingasentla endigqiba kuzilesa ziyasiyala kwindawo ngendawo wamasivume sixele izono zethu ezininzi nokukhohlakala kwethu nokuba ngesingakanani sisifihle ebusweni boThixo namandla onke boba wethu wasezulwini ngoko sibe nako ukuzixela ngenhliziyo elulamileyo inhliziyo ethobekileyo inhliziyo elilayo inhliziyo evayo ukuze sizuze ukuxolelwa kwazo ngabo ububele bakhe netafula lakhe lingenambaliso ngako oko ndiyalithandaza ndiniyala nanonke nikhoyo apha obamane ndipheleke ngenhliziyo engcwengileyo ilizwi elilulamileyo siye esihlalweni sofefe lwasezulwini nisithi